Nasi kebuli daging sapi, bawang putih 3 siung, bawang merah 4 siung, cabai setan 5 siung, cabai merah panjang 3 siung, kunyit, jahe, blender, tumis. Kalau udah mateng masukin air kaldu ayam, terus daun salam, daun jeruk, sereh, lengkuas, lada, garam, gula, roiko sapi, micin. Masukin ke beras yang udah dicuci sama daging sapinya, terus kita masak matang dan udah deh jadi. Ini enak.